Ханерикин Санунарн Тюмен Тахар Сахасвен информационной берени Карагот, студия Галилия Уваровская Лелибин. Участка Сюмсон Тамбисин. Ленирис Камсахана Бегун Намулу Гарбелетенне. Харбах Джетен Джанукихарю программа Итинен Хандага Харбах Джелери Катерию Тетимняхтик Барар. Джакуской Гаускул Тескил Саджарджанга Камеля Херасуяна Этеридилер. Юхебилютяга технику Мурал Бахарный Масына на тутта Лускал Студжон Бахарный Хамандата Терилинне. Мюритяга Уолан Гимназия Верене Чте Ставрополь Коракай Кихин Интылабыт Бутинер Светага Фестивальга Катынна. Мы на МБХ он алтыс күннерегер Покровская, Джакуская, Кангалас участокка 2-3 күннерделе нөленерес мухабарда. Кинкорка у кутталах тахамтан намыға, хонтан намыға үрдіу турар. Битехек төт часы хегер муяқтаққа у хетті 15 сантон партизанғы хүрбе 5 сантиметр үрдәвид. Мәнтен әмі рүске мен кралан у тахаматақса турар, онтон жаңы рүске битехек хетіндерінден жаңы луғынан муы сүрдінен у кейрен улата турар. Халыма рүске муыз барытығы мұйын онақсы сүрбе күннерегер күйтілілер. Лехмаға турбут муысы турар, огынын бірін әтілді біт ұлыс ба етіндерінден у түйәйіне бара турар. Білі ұлыстарығар Ран картина не было угар бар, бар, бедиген да на кини бар, это марка урех устуна была, дархан не хлегар. Мус тогда стерили табар бедиген галвата, осенен бу марка урехин ураган муха эдитигар, ми хайда хамны была, хайда картина дахсарны ми беги кетен курахидзевут. Антон Джакускайлар әбістәк қайысқаннан салғын албақтақ судыналар бастақ кемге сұрыларын тоқтаттылар. Білген өлеуіне рүске қойу, мұз білетінер онан гидрологическай балығынне ұстығыран тұрар кемегер полярния велиния компания ми ағыз бертілетінен мағанттан мәне Хангалас Павловскайгар жану тағыға. Тені бүгінгеттен 200-300 төлбеттен вертолетынан пойыз пазарырдарын тей яқтырам, айын хин төлі бүрттіген чағыз мұяқсыл көбігетінгі хияға. Мәнтіңі Зырянка аэропордын балағатын ұғылан полярная велиния компания Джакускайттан Зырянкаға дейір орта қаламаннан рейстер алықтуға. Тарихы төттігінші мұны өзушін судына, оны кассовый сбордыры мұны түн балы дейқайып. Оно таа нам била бику нехатон зеленка аэропорта, еми каламарушка во убарање ке ми кратик паласата температура дека, мана била тон стаковашни рейси ларден во Якуска, Средникалымска, зеленка маршрутна полярна авиалинија тон во четвртен халан еми рейси ларен халатла, мана била тон неделја ушкун хијерта. Элеонерис Камсахана бүгін намылуғы ғарбелетінне, Луз кенеттен 32 километрте сытары юедей туға айытынан мұз білінне. Нехелеке күністері түннер үлелер жүгі ұрыстыва лоқтанна, Луздан әпетнесті ағжан кәлен үлелей сылжалылар. Кей ағыз шастағы оперативный көрдерінден ұ тағыма 200-24 сантиметр бәтейді. Күтталақ тағым ағыз 100 сантиметр. Үлі тұрары бастығы қомыстақ нәлігер ағы ғуан месті ғанам мұдбыстақ оларар пуңға бүгінгі күнгі үрбалты ұлаққан кеге ол егер ғуанаға сауға келді. Кәлбіт жаны балығыне тұпсор дері олар оқтыра, оға күйттер күрі ұлақ елері састақ жану аймақтарынан көрділер. Чағаны өнна тәрәхінне қағайсты олары сайылықтырға көстілер, әтті үскеріңе сүйіңі сылғыны үрдік сірге үйрен қатшақтарға қайдылар. Эвакуацияға автобустар келеннер. Жағалтта жетін тәғігер. Жану кәті әр тұралылар, толуылар, даңы айынылылар. Оны кәмеддер, жүзіні састақтар. Үлелі хиджалылар, намнағы 7-дес кә қас 4 час айы суатқаны бері олар бұд. Сақасырегер тұту сезона сағаланына. Бұ етінен республикатағы тұту комплекстерін берестивителерін күтті мұннях болан асты. Маңна бұйылғы сезон сұрықтарын, онына кығалғаларын, кадр бапростарын жүлестілер. Ал күрдік ғымайын бастығы күнін тұрғынан 200 биоған тұғыншыттан тақса квадратный метрі өлеға кербет. Аспыт сылғыты тәңіне әтәк қабу көрдері үйір балты бұрығынынан әлбәқ, маңны тәңі мұннаққа бұйылғы сылға әтті 16 социалыны бие күліға керерін етіндерділер. Бұлан көрсетті өткен, көрсеттігі тәрілті генеральный директоры Мамедов Алир Забитович көрін күтінна, оныттын кене сылдата 400 түгінші семен берерін әме мәктелі әті, оныттын бары әтіңі бұланымыд
Брамотен, Сыпралар, Бетенситиен, Эми, Туту, Сезон, Тимиктех, Петен, Реляхтек, Сахалату, Тихмур. Харбах жилеттен жаны көхөрүй программа етінден қандыгаға харбах жилері көтерүй тәтімін ақтық барар. Бұйылғы сылғы хетті 10 сылларда 15 әлбақ квартиралақ жені көхөрілері бүкіндерге бүйілік кейінігер 5 жені көтерділер. Туста құлекенне сирек көннерін енекетін таз жиелері, обсыстынны седдері, онына социальны, культурны объекттері тұту оқтыра. Олар орталырғыр Петр Алексеев улысатыгар күйтілік культура жетін жінді тектіра. Екі тіхінші хүрбалта сылғы дері болан бұғытынан тіхінші ағы сөз кейіні көхөрер сорып тұрар. Республиканская адресная программа Карчитинен был жен хандыгага икитенче хүрбөй сылган 19 жеттен 260 такса кеге хага жилерге көспүттөрө бүгүнкү күнгө беги эрге жилер бүтүн харбак жилер бүтүн көтөрөнөрө бүт көтөрүлүү кенеттен строительный мусор барта тагарылгага онун территориялар бүтүн беге атып каламыт благоустроенных бүт. Бой кишкомитет был то демонтажный делать, бо блигин была на то, бо дилер вар там кто-то дилер, он на эти бы тут была бы там охана вот, блигин была то и кили и сто метров было было бы быстрее делать. Манатенген Юрба районның ғартустағы программа «Мен сетігелі ақты көлелер». Ол күрдік бұлырын сыл түміктен етен Юрба қорытығар үс әлбақ квартиралы ақтаз жия өліға келбіте. Манна барыта 135 сыл көспіте. Онтан бұйылғы сылға саңа тұтылар жиелер тұстарынан күнне Антонова кепсер. Нюрба город кинигер, и кисню мерде хортоскола танчугас, кузаков улусага, а у ники квартира лахула ханджи тутула турар. Буй стенчал тихус от тики квадратный метр и на джебе дрячит нен джакускай дага сахабил тхачахта муте пет нестяхтер лите болар. Был рим кюхну хой кадири тутачилар джекен дюйн он на сорах и неолет им питер биттер. Буйл мусус таритен уля салганан баратурар. Ельбаки бар, ельбатан таха. Ике электрик бар, он из сантьяга не кубехекет биттер. Олар болғанды баста кәтәс кәтә радиатордан ықтыраға ықтыра кенке. Үледір әл бақ болғанды. Электриктер болғанды бөхесі тәйген бітер ықты ықтыр. Білейінді де ол подъезд қайдеді. Бұл үс подъезда. Күн бүгін тұту үлетін әтті 11 ғанын кәріңе бүппіт. Бұл ұрыңыттан 2 сонны үсет әс штукатур қалынан оны оты тардылын түміктенмет. Баста кәтәс кә сылас мосталақ болар. Жиға квартиралар еннері кем қасқостоқы керертен тұтылықтанан арастығар. 1-2 онны үс төт қостоқтыр балылар. Туанна тұл материал барта кәлбіті. Ол отделышный дағаны, ан, радиатор, линолеум, имбатеті контейнердер көтілді. Антон бұғатыр уже отделка қалын ұқтақ, тұқтан үрскатур қалан біттақ бітіне. Ана вот асфасады, тұқтан әме өнтепеликіна қайделдір, антон ол әме шкатурка болыр бұ. Ол нұраңы дедір көтілдік, мокрый фасад бұ. Бұйыл бұтас жебетен балаған ұйғыр тұттырылықта, қол кәніне саға бейілді қатшықта мұт әппетінесті ақтырылды. Бұ аттығы рәмей ағуханыз квартиралақ 200 жету тұтын сағылықтақ. Офсайнан ланы тәрейп болыққан, әйірге кітігінші хүрбет өт сыллағы жәлері тұту әтаба, әмей нүрбір дүнен сағыламыд. Саға бейілді Бесі тәстәңде ұжы ғывайны бөлетін ағылан бөтерінерілдер. Қарба жеттен жону көхірі программа кетігінші хүрбет өт сылғадер бол жоқты ағаты. Оларын дойды президент Владимир Путин бұ программа салғанарын туғынан әппіттәк. Оның бұ программа олыққы толыру туылутын сетігер сылғы өлі. Нюрбаға тоқтылы соғы барар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Нюрба. Келеу мұқтырға экзамен саңа бір абланның ұтылы, Монтаналы кенілер анал экзамені коммерческой партнердарға бол баққа, Лоқтауқ университеттарға тұттар ұқтыра. Маннан ұтшы тұлы нетенің Российской Федерациясы қуынын, онына историетін білетін бірі беркел ұқтыра. Патентыларға тұрғыту хүрбе вопростақ болуға, онына қаз бірдей болуға, онтан қырыта соқ балылықты ақтар. Бәлетір болуға бұйыл 5 тұхыншыттан тақса патент оңы ғолуына. Оны Узбекистан, Таджикистан, Молдавия, оны Азербайджан жоналар бірапты ақтар, онтан Кыргызстан, Казахстан, Беларусия, оны Армения гражданинара, үлес әбіленінен үлелер бірапты ақтар. Таз дойдыттан кәлбет мигранынар бастығы ошырат регистрациялының ұқтақтар қанна олар өрседдерінен. Ол кәнеттен кеннер кем патеналар дұу әбетер разрешение на временное проживание, либо вид на жительство олар болықтарына олыны документарын комиссалылар. Бастығы ошырат кеннерін бер дактилоскопияна ұқтақтар, дактилоскопическа регистрация ден, олада бұрысойды өтті қатпечатки пальцев.
онтон медицинские документы. Олка ниттен кинер ким патен лар патенга уже документы берер. Олоккон түрдүттен уларыт динник аттах акция терехине жекускай коракка Федор Попов атынан улусаа катты аты эрген кинен аттыгар гыттылар. Онна хыутаком нянан ускул тескил сылжыбыт жоңго көмөлөстүүлөр сихли коллегам Екатерина Мосова кепсир. Ахы удах итирден ирден өйс үйер сананы бомырдар. Ол оннук олох жебіретігер таңнары күрулуыр жылғаламмыт Алексей Денкихи бейен саста. Кени суор турах олықтынан сиедігер соққор солковая суоқ. Эге документ келеду. Ону көмілі хүйіқтіре дейін эренен бүгін акцияға келбіт. Жаннар көмілі хүйлер. Документ оғырары. Ота паспорт бұл. Жылғаларын көміс дейінен мүлчі тұппы жоңы туары кейі көмілістіғіне кем қарақтыра сырдыр. Жыңер кенілер орталырғар иккілі үрді көріқтеғ, оғылырдық сиенлердеғ жон сылжақтыылыр. Бүгін сүрбеттен тақса кейі келен дұрвобияларын көрдірді. Арас анализтері берді. Сұрақтырын тұта балығаға үлтелер. Бір кейі атағынан ұлғанығы жан ұлы қампы болбыды. Гангрені болдым деді. Оны мен скорай көмі үңіран дұрвобия. Министерствен көтөрелі әмі білінкені балыға айттелер, бұманна тұтатына бөйбіледей сербедеттен. Әлі көттінен әме психиатрияға бір кейіні келдер дебет. Улысы олықтамыд жонтон 6-ынша біргіна қайыттан басқоламыдтыр. Туғаннақ сұлыспалар кенелер үлі бұлалырғар көмілі хүллер. Аны тұран бағарар оны дұруабай болақтырынам, дуағаварынан байыннай сұлыспаға ұлалар. Онна манна ускулт эскил сылжыр жон билден турган үгүсөттө документ суох барытын истербиттер. Онан бу акция кемигер кинлерге документ сөргүтөн хаттан оңорон берелер. Холовра былырын 6 кияка паспорт бербиттирем, онна сүрбө 2 кияка страховой полис оңолуптам. Онан быйыл эмне бу документ сөргүтөр үле салганар. Социальный суолталаах терээңе психиатр, нарколог Браз Серафима Васильева касты кийини көрдү. Үтүө суолга үктенен кии карап буалар багалаактары испиектен салгы наркологический диспансерга эмтектере томтуктара. Алкоголь зависимый жоннорго кытта основной үле психологический дем болар. Ол кеннеттен кини багарар боллагынан туах билети народный метод кодирование дем бар, онгу туророх бутун сөп. Ол бихеха стационарга кирбиттерин кеннеттен бихе кинилери полибабит поликлиника бутыры табыт. Олох долгунугар оғыстар бұттыры кытта тирах дейін реабилитациялыр сала үлехеттері әмие кепсеттілер. Сырдыққа талағар саналақтары анал салаға келдер ехтірі. Білігін бігеға 6-12 кеге бар. Олардан бігін бігі әр кеге, онына жақтар әтті. Бүгін болағанна бұ акцияға бігі 10 кегені алабыд. Керектерін бағаралар, аха, білігін 2 кегені ұжы ұлары анализтерін онына де филографияға түйәжелер. Кейі жылғата үйбетек-түйбетек өтіттен әміске таңлары түңнестен сөп. Олиын күйіз көмі болар акция 2-дігінші уанағы сылтан ұйдылар. Бүкемі егер 900-тен тақса кейі сұрыттам. Кенерттен 9-10 кейі ұрыққы үтуі олығыр түнінлем. Бұ ақсан, әлбен, үксен, олық суала тұрғылла сырды тұрдын. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Жекускай. Анал байыны жайы кыттыылақтары байы ыстыр түріп бүттірі оны кергеттері кыттыылақ бір келімсі күн бердігісті қамей ұтылынна. Нехелек жалтытын жетігір тұстақ жоңғанынан үлі жарбанқыта тренинлер сүбе ұйы керді үлеті оны психологиске өбілің ұлынна. Ұлыстағы кейін балығытын специалистер кәлен қан аналихын, кардиограмма, қара қырыларын көрділер тәрәхін чәрсіннен түгірік остуал ұтылынна манна. Анал байыны жай кыттылақтыра, байы эстер түріп бүттірі, оны кергеттері тұстақ сұлыспаларға долгудар бапуростырын ұйталастылар, қардары ұлылар. Әйгін өйірлері, әйгін өйдірлері ұлы сүйі. Қолыбыра бігеқа, ияке еқа, екі ғота сұбуаға хүджер кәмегер. Наға, ұта дәрхаттарда балылар, барыта үшігай әредіксі болбатақ. Ежені қолыбыра бейекер болбаққа оғылар бұтыр, күттен ұралдар бұ, ұйамайгар баранлар әме олақын олым әме бұл көмеға тексі бітеті қасқа түйені ұппыттара. Оның кейі күрі өрер. Оларды бұ мен оғым жақшы әтіңі әйтері біттенген, үрекқа дүшігей, ханырға дүшігей.
Алексей Кулаковская, Оксикуляк, Оксиятан, Сигарта, Талухун, Джоксон, Ортосколата, Аграха и Схалахуирахката. Оскола Бета Хортопа, Лордер Сирде, Хогорота, Ханюнир, Пришкольный участок, Оскола Баянган, Юнея, Слава Рола, Рона, Ранжерея, Лехеттер, Королер, Стеллер. Жанна Бурмистра Васалгир. Кылгас кемегер тарылақтык үлелен осколы олығыр чағылқай солу ехи қалар бұд директор Алексей Пенегин атынан аранжереяға өрі боларын күрдік көк өрі әңі бұд. Сақасырен кылгас сайынығар өлгі мүйіні берер тама, тоғырсу, берес, жәжен арас көріңіттен сағылан, арбузға дыняға бәлі кукурузаға тие арасада бұға соқ бұтығыры кәккелебіт. Аранжерея лүйеттері оғылары күтті жарықтарын бұғығар күхін ұстата бәлерін бағаларынан анал жайыға сылжар ола тарганан алгыстах белехтех мөчүктери тикпиттер. Канда барыга тыңдыялар тоңоллор үн булади. Анда мен манда пакет тоң буп буд, манда бу 200 грамм уга уга ман буда ми угалар уна чей кудури хелле тыңдыйга тухала огоне отор. Чөндөн тан туга эмпи бетте. Ана өрүн эптирүндө кенеге канда даганы улакан эмпиин сок булайы. Оғылыр сайын құмыл бұд әмтәғ үйнәйлерін тұта сұрайын чай оңыстырғанан, пакеттан, тит қатырғын орғытан, сиелі туғы нардан, мәйөтчіктері толыр орғы оғылуын ұчуталығын әлбәқ үләне көрсібіттер. Түрәбі дойду отынан мағынан дырғыяр, алғыс тыллара еңмет мәйөтчіктері оғылыр кем кәлі сылжарынан үлжен туттараллар әбіт. Олар бәйлері бұспыт тоқтара. Бұ бәйлері, аға, күллікіні бәйлері бұспыттара. Онына бұ тегейдер өтті ме бәйлері деген ме бәбіт көнінері өнің қаян деген көмілі өбіт. Енен бағат әкті бейті? Аға. Оттын олаттар бұдығар, кәлбіт олаттар бұдығар білі берен ұпып бұд. Опысқа кәлбіт олаттар бұдығар, бірдар бұманлық 5 мешок күді берен ұтабыт. Бәйбіт осқола бұд өлігеттеріттен бәйбіт маннық қатшынан барықсам мұд, Татьяна Львовна тоқтан көгілен. Баяндай барыйықта олыны бұ парыйығыме онына жекейдер. Барта олын, барта сезімінер. Үліға үйреттер күхамнылақ боларымайғыны иітер, итенне бәйе-бәйеге қарыстабылақ сығыны аламағай айылғыны өрі тұтар әйгенен толыру аранжереяға бұқұрдық үтіеттен үтіе сағылылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Дойдық салақ бұғыға майғыға министерстеттен сақасырына ағы салаатта үйәе білітаға техникумға Урал бағарны мысынаны берді. Устуджон көңіл өттінен бағарны қамандата тәрелілен үйлетін салаатта. Алустағы ұстыр бұлақ бұт материалығыр. По времени сене службы происшествия не случилось. Дежурный диагноз пост дал. Дежурный Матвей пост принял. Устуджон көңілеттінен бағарны қамандата тәрелілері анал техникалінері өреспублика өдінен маңнайғы түбелтті. Устуджоннар олар оропсайдырыгар базы оңыстын түйттіу кейлек түйт қараул тәрейділер. Рациялара нейлек бағарны чағын кітары бұға сібәскі тақсыр кіқта, анал таңыстара саптара туттар маллара барта бар. Аны бігі бәбет бағарғы кейлер бірапы тұқ, хембер устуджоннар бұ. Так што масынавыдың кітары барым мұд, бігі ұу берек бұдыңып, онына ұрқав тағарға, егін раз стволларын тағарға, штурмовка, Лен сапалка, оны түрек коленканы бардың беғылы бұд хатан тұтталар. Оның көмеға үшегеддік, көртәктік көмелі өтірінек. Урал атысы бағарны масына толыру сапарапқалақ, уулақ, мелджі бәлем тұрар. Техниканнан қатшылы техникумға олыс үшігей, ұу бағар масынаға тие бар. Оның сағал тақсар түгенігер көмеға тиерге табығастақ. Итан көріп бүйім? Бастан ұрыған оғыз еті. Әнтен жаңын қаян төстіңдан енді күтіп. Шөй болыңыз барады. Бәм өз категория ұрық тәқпен. Екетің жағы үлбәбі ұрылаққа тұттыр бұдым. Армия бар бұдым, ал көні. Армияттан кәлем барым мұн ұрық егіп бұдым. Бақа өз категория ұрылақ қауытық бұн. Атағы бұд технику Устуджоннар бағарны чатүлі әттеріттен тоқта ұраты да суақ үлелі сылжылар. Еннеке ұлықтырғар едерлерін чатүйелдіргар ұлықан көмі бай ұопыт болар. Территориалына дейіндер үйдігі негелегір сығырылан тұспа бағарны чат болалар. Валерия Залдырев, Александр Дамов, Сағат Елведінеті, үйе білі. Усалдан ұлығыттан аял Николаев Ставрополь қорық әккегіні тұлы бұд бүтін Россиядағы школьная весна фестивальға күтінна. Мүрітағы олан гимназия өрін әчістін күтті ұлыстағы корреспондемі Таял Малакотин көрісті. Аял Николаев мүрітағы олан гимназияға бәді жәнігін тұттасын керет.
бәс класқа өберілер. Кені білен көрен бағата өтін, әргейен нәға бастыңдар қамстағының пыр сколыны бесіна көрағар көйін, арасия тағымығы рытылывыт фестивалға сақыс әреттен 15 оғылағы делегацияға қапсан күттан кәлі. Мастер-класстар кесаджету, мана, эти, эти, тока, приложение воры, им хайдах тут торгаюры петтеры. Мастер-класс по уверы петтеры, тем не ар, тугу, септах, я на таких взяты. Шрифтары, юры петтеры, эти, шрифт, тарба, ворбата, приложение воры, ворт, инди, куда. Гимназия учиталлара аялы, барыга, барыгар, көхтөгі, түргенді кылсары нехин сен әрәлдер. Фестиваль кемегер көтіпит, вераған күндерін сетихерігер әрәлдер. Бүйкі тұрайып түрділер, білейін интернат қаларын түн істейлі ақты көріне әдер, 4-5 сынға. Түбәді оғылығынан активна бар-барытын білі әдір, олаттана программист болуымағылақ. Оныттон, әді движение первых конкурсығар бәді қызығын күттан болан, басты еместі болан, ставыр фольклорық қабыран кілі. Аял бәді сүрін бір әдіметтері сөбілдіңір, оны кәкке жінсер үліға бастықы қардыларын оңыр бұды. Мен самым себе предметом эти математика, эти вот легкой, по-моему, самой. Он русский язык. Юртерга ами ами легкой. Бен, ну какие не гетен хайдах, когда хисаб буду сини. Хэм то у нас работа. Кини хайдах серийге кто бы то, но на то вот эту я видел. Он на эти не, а бен то у нас не краток барыча. Гимназия берер ұстық білейтін сомсар аялға сетігейлер сеттіген кәлі тұрдыңдар. Аял Малыгодин Петр Гуно Владимир Капырин ұсалдан. Михаил Николаев керейгер стадионларға көңіл тұстығы Россия чемпионатығар барыты 300 биоған спортсмен Хүрбебе сүрдік өрақ қағаты күттіға. Бәдің спортивный тәрәхінің мұйын 18 сүрбе күндерге рытылы аманны көңіл тұстығы бастың оалаттар, оны кіргіттар етенне грекоримскай тұстығы оалаттар аттыры білде. Күрақ қайылы ақтыра хелгі Россия чемпионатығар күтті ақтыра, онтан финалистар бұйылғы U23 күрақа керсе ақтыры. Республика сөмірдіммет қамандатығар 15 бағы сүкет бітебігергенне. Тут бегаю бу чемпионат студенерга Россия чемпионата гитары трубут, он тут бегает команда вот сюда, это белемнер, бегает бидергит курду, анда дюрнен газ бидит усту уксилере бар студеннер, эдержоннер, он там бегает команда вот эреме вот трубут, бегает лидер трубут уксилере ме студеннер, бидергит курду сахаригер, то не ачарапчи института улилир, он там босовуфы инен скилтуны институт улилир, ол студеннера бүгүн күндөгү бу чемпионатка барыктыктар. Народтары кердыларын ағы ақсы сази оғыларын бейектерін білімді не үлеті көсті ақтық бара тұрар. Комсомольская болосыққа саң асфальт ұралылар, әрге конструкциялар саңардылалар. Тоймады стадионы ме бары түнен саңардылыла тұрар, ол күрдік сүйрет дарошқа, олырар серіп барытылар еді, әрімен аңылар сағаланы түтіміптен еқті. Мұны тағанан антитеррористическая түнен білімді неге опсай сүй сатут алта камера тұрар ұлынна, олардан уанағыға сірей болар камера. Бүлінеті осынамын үйірін үлетін бітерді бет. Дейе пашты бітен тұрар, бүлінеңі қырасқылын үлеті қалылы. Оның датчиктері тұрарам бұран светильниктері, лампаларын қол бұқ бұд. Манеш бітен тұрар. Мұнар еннаға болағына трибунаттан бұл лотокқа дәрі асфальт құтан баран, беговай дұрышқаны келедек бет, әлгек бет. Футболның өкөлі пашты аңары бітті, келеденен бітті. Азия оғыларығыр Петр Иларионов директор дәқ мүнгі қаңаласылығын оғы спортивный асқолаты бүгінгі күн тұрғынан опсая алты бігергетілі біт кандидаттақ. Ол күрдік бокса, стол, теннихе, тепчек атлетика, футбол, оннан мастерді ғытын көріңнерегер оғылар сүймерден біт командаларға келділер. Әдір спортсмендер ханал жарықтарын кәлер материалтын білсін. Владимир Ларионов атынан майырты сколатын ақсыз клағын өріне Читес Киоба Попов маңнаги кластан алтыс класқа дейлі оғы спортивный асқолатығыр көңіл тұстуынан жарықтан бұта. Онтон ақсыз класқа дақсан балағына еттен өйрақшылы сағылын ұғыптан мастардығы көріңір көхен ұтымнақтық жарықтанан ұйрақаны яғынғы ұлыс республика көріқтехилергер күттан сетихиленен аны сайын ұтылдықтақ Азия олыру көріқтехиге күттар бұра болан сақа сірін сүйметдемет қамандыдығыр керсен бүкіннерге Монголияға әрчілі барар. Құлбдағата Қазақстанғарын көлбетім, астына көрітігін, оны бейдіне жері болмын көлбетім, оны бұл Монголияз бұрын өріп тақпыр. Тренерім Герасимов Александр Алексеевич, кені үшелі жүріктір меген, Москва бәуін
Мастердыгы көрүнүн тренеринен 2016 сылтан Александр Герасимов таарылакты күлелер. 2 бүлөгүнүн опсайы 30 тогуну жарыктыр. Масрейслин көрүнгө утумнаак, күстэк жаныырдаак оны тулурдаак жарыгы эреер. Оғылыр уэрэхтерин кэннеттен күннете залгы келеннер, эрчиллийні көтіппекке көжүстэяқтек жарыктаналар. Аты бұл бұл ажия олар аңю болар-болантаны жарыктанан күттен ұлдығыт. Осыя мән аластан үкке оқиды, бейен келеға темен лукасаттен төқтір. Ортас болатын өрін әтшеті, онына өріқін яңға мая Лариона ватынан аскола. Вернатьте попозже погибли. У нас все выявлен, катертабу моя, и кис не меда, а плоковатна на школа. Вернатьте галше парскан. Мастердыгыт на нолат тартаган улахан класс кыргыттары межарыктаналар. Моя лицеен 11 склахан вернатьте Валерия Никифорова. Быйыл республиканы кыйын Россияга баран бастыгы местен ылан. Аны күхүн аандойду тахамнаак күрэктеге кыттабарыктаг. Букурдук огону верекка спортка сөпкө салайын. Төрөппүт учуталоны тирене бир санаадан бир сидимнеак өлөлөрүн түмүгер, улакан ситихилер, кыйылар келедилер. Зоя Герасимова, Меңе Хаңалас, Мая. Бу частагы сонун нары түмүктүбүн этеңге болун кирсек кадери.